Okay, ready? In the agreement, we believe that TSF has represented the meeting and we appeal the people also to support and stand with us at this agreement. And we are very hopeful that very soon the agreement will happen. Mr. Jacob Rangkhal, Mr. Upendra, and Mr. Utpal was there. Humbly, but we believe that it is very fruitful and we hope that the agreement bai chwng ringjakkha, Ministry of Home Affairs. So chwng TSF, tei NLFT Returnees Group, tei Tipra Motha chwng aro thangwi attend khaikha. So chwng je meeting khaimani amo chwng belaino hopeful and kha khaigwi daitino implement wngano hwnwi je tripartite agreement. And chwng public no appeal khainai nirok o agreement no poito khlaidi tei support khaidi. Chwng TSF as a nirokni representative wngwi tei NLFT Returnees Group tei Tipra Motha chwng jotono pal khe thangwi chwng salaikha kok. Chini je bwkhani kok, nirokni je dukho tongmani amo chwng table o place khaikha. AK Mishra ji bo kaham kheno khnakha tei chwngno assure khaikha je agreement amo daitino implement wngnai. Norok TSF ni bwkhak twi da thang ba saboni bwkhak twi rok thang norok? Naidi chwngno to, chwng to nirok jotono sigo chwng to kaisa TSF ni organization. So, chwng TSF ni wngwi no ringjakha, but we represent the people. Chwng nirok nini chwng representatives. Oro chwng simiya, NLFT Returnees Group tongo. Tei Tipra Motha to tongo no. So tei hai, boni bagwi chwng kha khaigwi daitino omo implement wngano. Acha, kwbangma borok to tabuk sawi tongo, bwskango IPFT ni je Sopon Debbarma, o bisi o no TTC tei 125th Amendment Bill no twiwi implement wngnai hinwi jeta borok sawi tongmani. Norok malaiwi, AK Mishra bai malaiwi, bo bahai rok norokni kok rok norok mankha borok. Naidi, 125th Amendment Bill to omo Government of India no borok no sajak ronai hwnwi. So, je omo chini je tripartite agreement, amoni bagwi se omo kisa delay wng tongo. Kha khaigwi, chini je tripartite agreement wngkha hwnkhe loge loge no 125th amendment bo wngwi thangano. Tripartite agreement wngphuru se joto kisu bujilai, joto kisu agreement khai soi suri lai pailaijak. Tei abono tei aswk pholok mung, phologwi meeting by meeting, meeting by meeting khaijagwi tongmani naharmung tamung na hinwi uansuk norok? Naidi aro kwbangma issue tongwi mano to. Tei se ang sakha, 70 to 80% process wngkha. But tei kisisa percentage tongkha chwng kha ma loknai. Chwng aswk kwdwkma sal rogwi chini struggle, chwng kisisa kha ma loknai. Public no ang omono assure khainai nirokno, nirok kha lokdi, nirok chwng hopeful ma tongnai. Nirok kha logwi o je agreement o nirokno ang support khainai, ang nirokno appeal khainai. Agreement bo yagulo bo dabuk borok sakya dugui eko saka returnees rokni je kwtal borok je phaimani bokni khe progo bokni je demand rok khe dabuk process o tong. Naidi chwng to omo tripartite agreement bai se chwng thango. So amoni agreement no hwnkhe chwng mungsa discuss khaidi. Tani hwnba omo chwng for the greater interest of people chwng thangmani. A accord amo another part hwnwi chwng obo boni bagwi chwng je tripartite agreement amono chwng mainly focus khaigwi chini meeting wngmani wngo. Implement to kwbangma no wngkha. Ai, sorry. Kwbangma agreement wngkha. Phiyaba tabuk bo obo hai kheno date by date no riwi tongo ba. A kogo no teisa repeat phaio ba. Bo bahai rok kha ma tong tabuk ni jera meeting kisa juda hai da ma tong ba bo bahai rok? Definitely. Tripura ni student organization ni kha khaio chwng no first representative. Chini kwbangma agreement wngkha, chwng ADC mankha, ha? TNV accord wngkha. Omoni pore chwng kha khaio omo kaisa history agreement wngnai chini bagwi. And chini borok rok no omo benefit wngnai. Jotoni bagwi no omo agreement. So kha khaigwi definitely omo chini joto lukurok no benefit mangan hinwi. Agreement ba accord tei tabuk simi ya puila, aboni age bo kwbangma khaijak thangkha. Aboni je age je agreement khaijakma rok, accord khaijakma rok, agreement khaijakma rok tabuk bo proper babe fulfill khaijak ya. O tabukni je agreement rok ba accord o je pura proper da fulfill up khaijakmani mansuk. Chwng amo to chwng assure khamya, but we are very hopeful je Government of India chwng jokhon meeting chwng issue bo raise khaikha. Ha, chini agini issue rok chwng raise khaikha. And chwng TSF ni wngwi chwng je chini je nirok chwng agini chwng chini twma demand rok amo land rights, economic rights, ha, chini education chwng amo rok place khaikha. Borok kaham khe no khnakha, kha khaikhe omo daiti daiti no, ha, implement wngmano. Mane poito o ma tong sanai. Chwng poito o ma tong.